Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, chairman kan mga civic activities sa Peña Francia Fiesta 2023 nagpasalamat. Dagdag pamasahe sa Trimobile sa Naga, dakulang tabang sa mga para Trimobile. Libreng sakay sa mga PWD as in senior citizen durante Peña Francia Fiesta, ipinagpasalamat. Ako Bicol, Congressman Zaldico, pinanginota ng pagpresentar kang 2024 proposed national budget. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Huli kan matrayumpong mga civic activities kang nakalis na Peña Francia Fiesta. Nagpaabot ng pasasalamat ang mga chairman kan mga komitiba sa suportang itinao sa sainda kan manlain-lain na grupo. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Ang pagpartisipar ka mga eskwelahan sa siyudad kang Naga, Camarines Sur, asin si hali sa ibang probinsya kang Rion sa nakalis sa Peña Francia Regional Street Parade Competition, ang sobrang pinagpapasalamat ni City Councilor Omar Buenafe, chairman ka nasabing aktibidad. Apera pa ini sa suporta kan mga magurang nasaro sa naging rason para maging matrayumpo ang nakalis na aktibidad. Iniladawan kang konsihal ang nagtapos na Regional Military Street Parade Competition na maugma asin matrayumpo. Kaya sa gabos pong mga participate na schools, sa mga teachers, trainers, sa mga magurang na in-encourage sa ilang mga kaakian na magbalidigdi. Salamat po. Duang eskwelahan sa siyudad kang Naga na naging parte kang Boy Scout, Girl Scout as in DXMC competition ang pinaabutan manin pasasalamat ni City Councilor Lito Del Rosario. Sa masud na taon, maimbitar pasabot sinda nindakol na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Pag-iriba sa committee and the Mayor Nelson Ligacion sa side pong tabang sa local media. Last year po, we had 12 or 13 contingents. This year, we had 31. Special mention po duman sa duwang eskwelahan na ito pong Joseph Gualandi School for Hearing Impaired. Despite their yung kakuldian, nagbali po sa Scouts Parade as non-competing. So, next year po, inihiling ta na invite po kita ng mas dakol pa dahil po nga sa importansya kang activity ta next year. Kabali pa sa nagpaabotin pasasalamat iyo si City Councilor San Ranyola, Chairman kang Miss Bicolandia 2023. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto nakiulay si City Councilor Lito Del Rosario sa mga nanggana sa mass dance competition na isumitir na sa urog na madaling panahon ang naisip na proyekto para magibuhan tulos ng Program of Works na pupunduhan kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga bilang premyo sa nasabing aktibidad. Ang premyo sa nasabing aktibidad ang bakong cash imbis proyekto para sa eskwelahan. Ang pakiwalay mi lang po sa inda is kung ano po ang maisip ninda, ipasabi tulos sa lokal na gobyerno. Tangaring pong magibuan tulos ng program work ng city engineer, ma-implement tulos ko niya na taon. Kasi ngunyan po itong taon. So dahil po ninda pag-delay, tangaring pong magibuan program work, may bidding, kung kayo po na bidding, then ma-implement tulos. Ma-enjoy ka sa mga. Padagos sa mga bareta. Maski duwang aldaw sana sa itinaong libreng sakay kan Philippine National Railways para sa mga senior citizens as in persons with disability durante kan Peña Francia Fiesta. Nagpapasalamat pa man giraray si City Councilor Joe Perez. Alagad mas marhay subuot kung pinag-amayan kan PNR ang pagtaonin libreng sakay sa nasabing sektor. Mas magayon ko ta kung pig-amayan paninda 15, 16, 17 o 14. Although 17 pauruli na nga ni baga mga tao. Anyway, pigtao man lang sa tong libre, di magpasalamat po kita. And sana, pag araw kayo na may mga okasyon na kaipuhan man ang interest man kang PWD sa kakang senior citizen liwat ni nagiraray pong itao. Sa iba pang bareta, maharampangan ang gabos na chairman kan mga komitiba sa nagtapos na civic activities kan Peña Francia Fiesta.
para pag-urulayan si gabusubuot na detalye mapadapit sa mga aktibidad kan syudad. Kabali na digdi si mga nako ang sponsors asin paggastos kan pondong pinagtagama kan lokal na gobyerno kanaga. Actually po, ang sa Sangguniang Panlungsod will be calling for an initial assessment of the events this coming Wednesday, next week. So kabos pong committees, including mga finances, mga kwartas, mga sponsors, we'll be asking all those concerned to report to the Sanggunian. Initial assessment po yan. Then another final assessment by the, I think, mga second week of October. Sa iba pang bareta, sa closing program kang Joint Operations Center kan Suudma, kabali ang tropa kan 9th Infantry Division Philippine Army sa pinagtawanin pasasalamat ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. Sa nakalis na Peña Francia, nagsirbi ang Philippine Army sa pagtaonin perimeter security, kaibahan ang Philippine National Police. Sa pagbabalikan news break, dagdag na pamasahe sa Trimobile andam dangugon sa Sangguniang Panlungsod kan syudad ni Naga. Iyan na sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan na udok na magpasalamat sa saiyang aki asin sa tong kagurangan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bako lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po
si Gabi Bordado, ang boses kang Tercer Distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jenna Trading, presyong maaasahan sa kalidad ng mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baaw, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, panibagong paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo, liwat na papasanon kan mga yaon sa sektor kan transportasyon. Petisyon para sa dagdag pamasahe sa Trimobile sa syudad ni Naga, andam na dangugon sa Sangguniang Panglungsod. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa ika-11 semana, liwat na naglangkaw ang presyo kang produktong petrolyo. Para kay Jake de Dios kang Shell Toda, panibagong paasano na naman ini. Alagad maski siring, padagos lang ang sidang pagtiyaga sa pagpasada ng Trimobile para sa pinagbubuhay na pamilya. Kaya totoo lang boss, talagang masakit. Kaso lang, siyempre bilang para kayo, nagtataga na lang para sa pamilya. Kung pira may uli sa pamilya, pagkakasya-kasyaw na lang. Sa ngunyan may pinaghahasi naman subot na nagkaperang Trimobile Organization sa Naga na magsumitir ng petition sa Sangguniang Panglungsod para sa dagdag na 2 pesos sa plete sa Trimobile. Kung maaprobaran, dakulang tabang ini sa mga arog ni Jake. Siniguro man ni City Councilor Omar Buenafe, Chairman kang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod, na andam dindang dangugon sa komitiba ang isusumiter na petition. Dakulang bagay na alimbawa makadagdag dakulang kaanoan may man yan sa driver na makatabang na madaling sabi, dagdag income ang kadikit. Ang petrolyo kaya baga dahil naman napupugulan maglangkaw. Duman sa pag-increase ng pamasahe, siguro yan ang pwedeng pag-urulayan. Pag-consider ka mga increases sa presyo kang gasolina, iba pang mga gastuson kang mga drivers. Siyempre, may puntosin na dyan. Sa ngunyan may pamansubot na re-receiving formal na surat ang komitiba ni City Councilor Omar Buenafe dapit sa nasabing kahagadan. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa isyu kung dapat na dagdagan ang bilang kan pasahero kan Trimobile sa Naga, pinagtatawan subuot nin konsiderasyon ang seguridad kan mga pasahero asin ang kakayahan kan sarong unit nin Trimobile na magpalunad nin dakul na pasahero. Susug ki City Councilor Omar Buenafe, pinagpapasiguro subuot kan Sangguniang Panlungsod ang seguridad kan mga pasahero. As regards the increase in passengers, na gulpir ngaling violation dyan, siyempre ang permitang i-consider si capacity and si safety ka mga pasahero. Padagos pa sa mga bareta, huli kang dakol na bisita ang syudad ning Naga kang nakalis na Peña Francia Fiesta. Dakol man subuot ang pasahero na nailunad kan mga para-Trimobile sa Naga. Maski dakulang problema sa trapiko ang sa indang pinag-atubang. Susog ki Jake de Dios kan Shell Toda, nakabawi man subuot sindaning kadikit, huli kang nakalis na Peña Francia Fiesta. Medyo maray-maray man kadikita, siyempre matao. Medyo madaling sabi, nakabawi-bawing kadikit. Pero kalaban, Traffic. Ayun niya natapos na Peña Francia, back to normal. Kaya, tsaga-tsaga na naman yun. Sa iba pang bareta,
Nanginotan ang probinsya kan Masbate sa may halangkaw na bilang kan nagbalgar sa Comelec Ganban na igwanin anom. Sinusundan kan Naga City asin Camarines Sur na may tulumantang ang Sorsogon ang may duwang na aresto asin tigsaro man ang Albay asin Catanduanes. Huli sa Comelec Ganban, nakatipo na nin 12 assorted firearms na nakumpiskar ang PNP Bicol. Sa iba pang bareta, pinanginota ni ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co, Chairman kan Committee on Appropriations, ang pagpresentar sa Kongreso kan proposed 2024 General Appropriations Bill sa proposed national budget na 4.3 trillion pesos para sa masunod na taon. Ini nakasentro subuot sa pagpapatugdok nin mga legacy specialty hospitals, legacy housing project para sa mga TIOs asin legacy food self-sufficiency. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora de Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, Viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. One Media TV48 Naga Peñafrancia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Joyce Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation.
Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Isle Production by Joy Mark Baduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by